Поэтому Ҫак уйӑхра Шупашкар хули 549 ҫул тултарнине паллӑ тӑвать. Ӑна яланхиллех ҫӳллӗ шайра ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. Унччен туса ҫитермелли ӗҫсем тавра паян хула администрацийӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Хула кунне халалласа Шупашкарта ӳнер академийӗ уҫӑлмалла. Ӑна тума икӗ ҫулта пурӗ 52 миллион тенкӗ кайнӑ. Вӗсенчен 30 ытла миллион тенкине хула хыснинчен кӑҫал уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ шкул 1200 ачана йышӑнма пултарать. Часах кунта хушма юхӑмсем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Медиацентр, кванториум, хальхи ташӑ класӗсем. Кӑҫал тӗп хулара тата сакӑр культура учрежденийӗнче юсав иртнӗ. Ҫак уйӑх пуҫламӑш тӗлне ачасене хушма пӗлӳ паракан 3-мӗш тата 4-мӗш ӳнер, 4-мӗш тата 5-мӗш музыка шкулӗсенче ӗҫсем вӗҫленнӗ. Ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен Салют культура керменӗнче, Максимов ячӗллӗ 1-мӗш музыка шкулӗнче, Гайдар тата Шумилов ячӗллӗ вулавӑшсенче юсав хыҫҫӑн алӑксем уҫӑлмалла. Ларура палӑртнӑ тӑрӑх, пур культура учрежденийӗпе хушма пӗлӳ паракан ҫуртсенче пушар тухнине систерекен хатӗрсене тӗрӗсленӗ, кирлӗ ҫӗрте юсанӑ. Шупашкар ҫуралнӑ кунне ҫак уйӑхӑн 19-мӗшӗнче анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна вунӑ лапамра йӗркелеҫҫӗ. Хула 549 ҫул тултарнине палӑртнӑ кунсенче Шупашкар хулин тава тивӗҫлӗ гражданинӗсене те саламлаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак хисеплӗ ята илме 7 кандидата тӑратнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 14-мӗшӗнче хула депутачӗсен пухӑвӗнче ӑна кам тивӗҫессине палӑртӗҫ. Хула кунне халалланӑ уявсем эрне тӑршшӗпех пулӗҫ. Канмалли кунсенче вара чи пӗлтерӗшлисене йӗркелеҫҫӗ. Кунта пурӑнакансемпе хӑнасем Нарспи экскурси кунне хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, ӑна кӑҫал пӗрремӗш хут Раҫҫей кунне палӑртнӑ чухне йӗркеленӗ. Экскурсие хутшӑнакансем Константин Иванов палӑкӗ патӗнчен пуҫласа хулари паллӑ вырӑнсене ҫитсе курӗҫ. Ҫулҫӳревре вӗсем Кӗтерне патшапа та, Нарспипе те тӗл пулӗҫ. Ҫӑлтӑрпа зарядка тӑвасси, Иванушки ушкӑн концерчӗ, Чемпионсен кубокӗ турнир, Чапай чей ӗҫме чӗнет проект тата ытти те. Хула кунне хутшӑнакансен тунсӑхлама вӑхӑт пулмӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.